sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Jean Paul Gaultier, Gaultier 2, Unisex parfüüm 120 ml. Gaultier 2 on imeliselt vanillihõnguline, magusa alatooniga, puhta aroomiga parfüüm, mis sobib suurepäraselt kandmiseks nii meestele kui ka naistele. Parfüümi tugeva aroom on meeldivalt silmatorkav ning toob esile kandja sisemise kindluse. Gaultier 2 sobib kõigile, kes naudivad ambra ja vanilli magusalt mahedat kombinatsiooni. Parfüümi põhinootideks on ambra, vanill ja muskus. Kui otsid magusa aroomiga unisex parfüümi, siis on Gaultier 2 midagi just sulle. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.